Bunda mau cerita tentang bangau yang serakah dan ikan kecil yang cerdik. Halo, sudah siap mendengarkan? Ketika masih kecil, Nabi Muhammad diceritakan oleh ayahnya tentang seekor ikan kecil yang tinggal di sebuah danau. Danaunya di mana? Ini. Tanpa disadari, datanglah seekor burung bangau terbang meleset ke arahnya dan siap untuk melahapnya. Kutangkap kau, ikan kecil yang nakal, kata burung dengan senang hati. Sang ikan pun berada dalam paruh bangau yang tidak mau menyerah. Dengan kecerdikan bangau, ia melakukan strategi yang bagus, yaitu bisa melepas dari cengkraman bangau. Bangau yang perkasa, apalah artinya tubuhku ini, tubuhku yang kecil. Tentu kau tidak akan kenyang. Oleh karena itu, akan kuberitahukan kepada kamu tempat bermain yang bagus, yaitu adalah kakak-kakakku yang bertumbuh besar. Ada kakak-kakaknya yang bertumbuh besar, yang badannya besar, dan tanggung-tanggung. Pasti kau kenyang, katanya. Karena serakah, burung bangau akhirnya terpengaruh dengan ucapan ikan. Demi Tuhan, katakanlah wahai ikan kecil, kata bangau sambil membuka lembar paruhnya yang digunakan untuk menjepit ikan. Yur, tidak mau menyerah. Dengan kecerdikan yang dimiliki ikan, ia melakukan strategi yang bisa lepas dari cengkraman bangau. Bangau yang perkasa, apalah artinya tubuhku yang kecil ini. Tentu kau tidak kenyang, kata ikan. Oleh karena itu, akan kuberitahu kepada kamu tempat bermainnya kakak-kakaknya ikan yang besar dan tambun. Pasti kau akan kenyang, kata ikan. Karena serakah, burung bangau akhirnya terpengaruh dengan ikan. Demi Tuhan, katakanlah wahai ikan kecil, kata bangau sambil membuka lebar paruhnya yang digunakan untuk menjepit ikan kecil itu. Yur! Seketika saja ikan itu melompat dari burung bangau dan berenang ke tengah danau. Burung bangau hanya tertegun. Dia menyadari kebodohannya. Burung bangau baru sadar, wah, ternyata ikan yang aku tangkap tadi ternyata kecil. Aku kurang kenyang. Berarti tadi aku salah tangkap. Ikan kecil itu sungguh cerdik. Dia mampu lolos dari paruhnya. Hikmahnya dari cerita tersebut adalah kecerdikan yang dimiliki ikan kecil untuk menyelamatkan dirinya dari bangau.
juga. Jelaskan. Coba ceritakan dari tadi. Ceritanya tentang apa? Ayo. Ada yang tahu ceritanya tadi tentang apa? Ada